Borok payment sari. Dar ang ta khajen no tang ang to bono tabuk sna ban phai bele Borok ni naman payment ni. nijire Kisa au video khai kelang deh. angka darang angka khane gale do darang Aisa norok kok khai sanan lasi jago ha. Tabung norok oro phai tange lasina nang khaba norok jodi kubui norok jodi kubui tong hangkai norok tange lasina nang khaba ha. bono tuniri sinda yongko Are norok jodi kubui tong hangkai lasinan tamu ba. Tam lasinan tam kirinan ba norok jodi legal jodi samung khlai tong hangkai lasinan kirinan kok kre blesung mo borok blena norok tam khlainya ba ha. Norok kok saitan ni are kaham kurang norok bunan tong. dara tam no rom hai khai to ang no wana jago nijire tam hai khai ni musung Iya, darah kunungnya. kunung ge ang bono ri neng ka Ni mung kisa satako. Tampun nogor kobe aislen. সকালবেলা আমার মানে আরেকজনের কইছে গাড়ি লাগে আর কি। তো আমি কইছি ঠিক আছে গাড়ি লাগলে কত 12টার bono no kos tuniri ne dara no tam Dar koi paise na ya apne. জানো Ikhono location ta kun jaga jano ni. এটা তো ঠিক জানি না Tako amo location bor kisa sagadi. Mungkin Masli menurut nih kaisa kan hanai Bisnudev rumah kami lama buku tabo sudah kan buku kami Acha oro seng tini nogoi mangkha gari bisingo khlai khoroksa selatai khoroksa bore tangai norok borok no arki tono nangkha. borok no kiman karun kha borok oro jagawo haye nai jobu da tomo no amala tang pe sai masuk ya po dia jaga phai malai ka phai malai borok kaham hamya kok sudah nai mani borok kun saya wino gari bisingo habu ya suwi laika Butok dok khlai ka norok butok dok khlai ka. kaji ya ko tabu borno chung engko tabu borong ni pura kisa misa details sengna mani borok sayang tong ma haitai ko Norok ni wan sumani kha borno kaham kereng khlai koklam sungai borno february haide. boroni phaikia boba haiki sok kya ma hairo kisa sung sinamu mata Norok saijaman borok bo kami nengkha. abole yang sungjaga ko tak sudara abo norong sungna siri to kono problem ya le Naji, bo bai baksa bo tabo ang normal khan norok no sungui tongo do normal khai sungui tongo norok no kaham bukhok bai tabung norok ni je kok saman motong ka ani kobang ma kok kongna musung do tabung norok no sung mungsa khlaina ni ya do dara norok borni phakya tangi oro tini borok bai romjagi tonan nangkha abusi ang to bono na phanen phaiman se bor gari ke jaja phaini ang to ni ang to bono na borok phaiman omoto kaisa para boya ya kha babo kaisa bazar boya obo to kaisa ja bolong ekha bagan hini sung saiman haidiba o bolong bo ang to purei to borok kono ang to ni man bin dogot lang man bor phaiga or jaga kre bongro pan putung ani si ama se ble problem ba se jaga ni se bono ko iklang bo nin mung kisa sari takho nin mung kisa sari nin kha bukung nin mung kisa sari norno sung bonan tongna nu kunu mungse ha Samul dia rumah. kami boro Kami di Selangor. noro oro boro phemane Ang ayang jalan payment mono, ayo motor mono baru kan. Kan nas tonggonya kumar gar nih kita. kumar gat ni singkangka oro tini o bolong kesaro tange nokna nangkha Gari orang Malaysia hijabun sim problem mungkin aja kau tunan ini tuh kata aja. dormo nogor ba obo tabung norok je borok rok ba romjagi ton mane obo busa hakchal saija manang Saya ya